Wéi kann een sech dat dann elo virstellen, konkret? Majo, et ass een, wéi mer haut, wa mer e Kontrakt ze ënnerschreiwen hunn, da mussen d'Leit, entweder d'Parteien alleguer bei eis op de Büro kommen oder mer sëtzen eis an den Auto a mer fuere vun deem enge bei deen aneren, fir d'Ënnerschrëft sichen ze goen. Wat mer dann elo maache kënnen, wa mer eng Signature électronique hunn, dat ass, da kënne mer vum Büro aus e PDF-Dokument verschécken, wat dann, wann d'Leit et bis duerchgeluecht kritt hunn, mat enger eenzeger Signature da kann ënnerschriwwen. Mee elo stellen ech mer d'Fro, Ass dat dann och wierklech sécher? Majo, u sech muss een sech dat virstellen, dass dat gemaach gëtt wéi beim Webbanking. Dat heescht, dass een, wéi wann een do eng eng Signature mécht mat LuxTrust, sou gëtt dat och hei gemaach. Dat heescht, dass ee schonn identifizéiert ass an authentifizéiert, dass et wierklech déi Persoun ass, déi ënnerschreift. Ass ebe just, dass dat an enger digitaler Form gemaach huet. Mir maachen dat och mat enger seriöer Firma zesummen, déi haaptsächlech fir de Finanzsecteur schafft, sou eng Fintech. An déi Fintech ass Codehive, mat deenen hu mer eigentlech dee Produit entwéckelt. Doduerch, do si mer och sécher, dass mer eppes hunn, wat wierklech herno den Normen, den héchsten Normen entsprécht, um Niveau vun den Norme vun de Banken. Dat héiert sech jo wierklech spannend un. Da méi Detailer fënnt een wéi ëmmer op wiwi.